tiene sentimientos, está vacía por dentro. Anda de tu cariño y tus mentiras también. El tío Lemur me dijo, oye, cuidado con esa mujer, que la miré por la calle, no se veía muy bien. Ahí la abrazaba, ahí lo besaba, mientras tú trabajabas. Si te encuentras lo que digo, pregúntale a Paco Daniel. Yo pensé que explotaba. Ay, cabrón. No mames. Oye, Benny.